Cuman, oh, répot, répot lingain kerauhan. Yén ada lantas nak mabaju selem pesuné. Oh. Anak bajang baju selem. Bener. Oh, begitu kamen selem, sentong selem, sandal selem tuh. Oh. Diolas yén manik itu kelidang masih. Udah gitu. Itu tuh nak ciri-ciri tipe cewek kumal biasanya. Adi gitu. Dojong manting baju BH ini bisa ketelun nuangon tuh. Ai. Saru anan baju warna daki nak gitu. Yén ada pesu ling di angkul-angkul mabaju barak, BH barak, kamen barak, tuh, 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 apalagi bokné misi barak-barak, tuh, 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 tuh. Tuh, angonan tuh. Tuh, angonan tuh. Yang itu. Tuh tipikal orang pemarah. Wah, demen betih tuh. Merah tuh artinya berani, nyanan beli nyuang nak luh, kadéna beli nyan sana ditu nyan jumah beli pedidi. Oh, yén cara uci Ni Luung tuh kéngkén. Alih yén maan beli medal ling di angkul-angkulné, alih ané pandé sugeng. Pandé sugeng, eh? Pangkat gedé susu ageng. Wih, apalagi sing ngangon lontoso atau BH. Tuh, alih. Tuh, bles, gitu, ling di pura, tuh, mabaju kebaya, éngkén makancing, éngkén sing, no, langah-langah, brokakné, tuh, tuh, mara pesu, tuh. Tuh, tuh, alih. Mah. Oh. Yén ada di gumin cangé ada, tuh. Di gumin cangé di Badung, tuh, alih, tuh. Oh, beli, Bang, tuh. Ada di pempatan, di muka peken biasanya ngoyong. Ada di nyén tuh. Oh, betul, aba ke Bangli, tapi sing kuat di Bangli, biar aba mai gitu. Nyén tuh, tuh. Nah, bodoh. Satuan, Ji.